ang guton ka sa ko. Tano ta ako, dai mo na pigtitino. Kulang pa daw ang pagkamuot na tinaosi mo. Kung aram mo lang, nakukulgan ako. Inuutob ko man ang mga ipinangako ko. Daw sakit ako, initinitius ko. Mapaugma ka lang, ang gapos kinigiribo ko. Pero taano ta, dai mo ini na mamang no. Ako na nga ni ang naglalaba, ako pa man pirmi ang namamlansya. Nagsasaod ako sa tipos malbaga, ipigdulot ka pa. Sinaarmidol ko ang simong palda, ikinukula ko panti mo sinda. Nasasakitan na ako, kalalawin ko na daas si palito dahil sa imo. Minsan naisip ko nang napasala ako. Tayo daw tap namuot ako sa imo. Nasula ako sa paluwas na kagayunan mo. Ang kagayunan mo palas kayo. Patilyak man pati kung magsugo ka, imbokado-an payo kung mayong kwarta. Ipinapasubok ako sa barkada, minsan linulutok mo pa. Pag malibot ang banggi nakamurustok ka, pagpikiblit na ka, dinadabo mo pa. Ano na lang ang gigibuhan ko, paano ko daw hindi masasabing para ka sa ko. Napipirot ako sa katitimpla, gatas kan agit ng iba ang pandok niya. Tagaribay ako kang diapers niya, mantang nagpumagagong ka. Pag mayong bumawan, pag matata, sinadaklag ako pirmi ni Orinola. Karuda ko naman inikaya, minsan naisip ko nang tikabun ka na, kaya lang lapsa